Kunnu sagað a horda sjó lervas agus is misja on p. An lervar sjó sjó de han Ríordáin a harish an farin bug taringishin ta brandu macharin agus Línte Liombó agus sjó kunnu sag bidach le SÁIRSÉAL Ó Marcaigh no pedram SÁIRSÉAL Ó Marcaigh a harmach agus defa is a harstach in boca de lane fiu wine agus e hort latin rudda hanin sa magoni. Agus níl annach an dantas go nuach seo be a ghfuil cuiigín déh ná fithe an tá sé beag bídeach tá sé tannaí tá léráidí de deasa an legan nach a fiisiúile dus na dánta gus an si sin lom agus caihanana fáid siag an ceann seo trí chunúsach bun ilíochta a dáid siag seanna bhir dáin le na bheitthe Línte Liombó seo d'aon ceann déirnach caiilh é in 1986 agus is níag sin a chuidtí ón ceú cansach éis mo bháis sa seo é an cean déirnach agus tá sé spéisiú có i gaiiristá sé inis aníidir an Ríordáinach ar na filias fear agus is máhí go go riamh agus ní gan na húis an méid sin ach maridir le seo se tá an tón nó an na téamí ceanna in glóir acu seo stáilm ní cadfach neamh hin tá cuiide chu annacháil agus dócha mar gáanta cad eile an ní cuiine muis ná fan beidir go léigh méid pí sin as a gur ríise sais classic Ríordáinachas an stuff úd a bhfuil taithí go ngéir sais é a páirseáil istigh ina go hinmheánach an féin tá pársa imeas an saol ben a chaol tamil anó leis seo bhí carann mór leabhar le taobh na leapan agus bhíos le léirbheas ana bhar ach ní maithan rud é ágáil ró ada mar an rud a haon sa bhád taon sé i bhuaire agus cinnte gur raibh siad seo bhuaire bás beo fuair sí bás ó an nuraigh in léite ar a chló ní ban na bhar í a thuile ach rud fuair gur dhéal si dó í féin an uaig ina bhfuil si curtha fearír beo. Níl ceadmhach neamh him, níl cuil, níl leabhan, níl beach, dar chruthaigh dia níl fear, nach dúgus dúing a leas, níl ban, ní ceadmhach neamh him, a dhéanamh dá neam ní, dá nim ní. Níl gealt i ngealán na ngealt, nar chuí dúin síle na eis, á hiúnlacain an aid a umprian har or gian or dinis na nivyawr nil aat nil sro nil shgach da ir gulta iad nil lak bidis huig hir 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 no has nar chartu ing machna vera siav de gian is le ba iacht da aid weng afrik has da ard I galach is quid din iad o chart nil aat fud na crinne nach aun a seiliach shinge. Agus arís tá sais Ríordáin agus le bheith an sin sais tuiscint ar a chóghaoine dá adhaing Afrikas agus ní látar fud na cruinne nach ann is éilíoch sinne sais is cás leis an cine déalna agus an sin an struchtúr sin níl áit níl sroth níl sceach dá ar gúlta iad níl leac. An sais struchtúr sin in rudí bogad gan tosaigh nó chun cúil agus in bhfuil rithim agus ile head agus tá siad sin go deas ach se haan sé lom mar chunúsach tá sé glóite mar chunúsach ach tá cuid ina dánta go mar chuir sé iontas ar dhuiine agus anna bheas go dóga mar an Ríordáinach chuir sé iontas ar chó héatrum agus chó tannaí is atá sé ar bhealaí éagsúla agus se tá sé spéisiúil gur féidir sais in imacht céhéh blian cé gur bé an fili is mó atá gaing ar go leor bailí idir 1964 agus 1968 siad an taon chanús a chuáil a tháinig amach 1965 agus 1968 inis idir go nearfágar sais gnéir na sé scaga agus gúil annach chuid i gceist an tú seo ach tá cuid acu nach bhfuil cótábhacht ó céanna is dóileh agus nach gaoináh ortha chu mór sin tríéis dit iad a léamh bhfuil is go. Sláinte, bhí an chóirde.
Mata ein tvor mi elega vi fin Ríordáinach biak si konspoidach na eile, Ryan Lomi.